St. Luke chapter 2, verses 10, 11, and 12. Big egoinan binal a gabashli. Donaral zita, een tsasa, yati dajon tehi, ndera wambe, biltagol shon doleli, bahno lagoshti. DG David Golinyo, inde hastail tehi, no huakozli, Christ no webik en. Dibe biral sinolel, mehi narika bik eristisgo, makashi higi naitihi, higi setigo daholte. Datinyo tetie, siske do para, Seme Jesus limada bolte selso se yakaye mili sitije Seme Jesus ntego ilhus Makashianigo metena yense Ate seme Jesus duha hichata Anshitin jo Jesus yakaye